إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita kembali memuji Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita. Baik itu nikmat yang paling besar hingga nikmat yang terkecil. Kita mensyukuri nikmat tersebut, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menambah nikmat-nikmat yang lain yang Allah berikan kepada kita. Dan alhamdulillah kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada siang hari ini Allah memberikan kesempatan untuk kita. Allah memberikan waktu untuk kita. Setelah berlalu 1 tahun lewat, setelah berlalu 1 tahun, kita mungkin banyak melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin banyak melakukan pelanggaran terhadap apa yang Allah tetapkan. Kita meninggalkan apa yang Allah perintahkan, bahkan kita melaksanakan apa yang Allah larang. Oleh karena itu, di samping kita tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan yang Allah berikan kepada kita, atas nikmat hidup yang Allah berikan kepada kita, nikmat iman yang Allah berikan kepada kita sehingga kita hadir dalam satu kesempatan dalam rangka melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada seorang hamba yang patut bergembira kelak di hari kiamat melainkan orang-orang yang senantiasa mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepadanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah 1 hari yang lalu kemarin kita sudah memasuki 1 Muharram dan hari ini kita memasuki 2 Muharram. 2 hari kedua dari tahun baru Islam. Kita kembali merenungkan dosa apa yang kita telah perbuat di tahun-tahun yang lalu. Kesalahan apa yang telah kita lakukan di tahun-tahun yang lalu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, hendaklah kalian senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita terus bertakwa kepada Allah, wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah kalian mengingat, melihat
apa yang telah kita perbuat di hari-hari sebelumnya. Untuk apa? Lighad, untuk persiapan hari esok. Hadirin yang dirahmati Allah, mungkin banyak kelalaian yang telah kita kerjakan di tahun yang lalu. Maka segeralah meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, minta taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullah, dan kemudian bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirun bima ta'malun, karena Allah sangat mengetahui dengan apa yang kalian kerjakan. Dan Allah mengatakan wala takunu kalladzina nasullah, jangan sekali-kali kalian seperti orang-orang yang mereka itu lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, fa ansahum anfusahum, sehingga dia lupa sendiri terhadap dirinya, bahkan Allah pun melupakan dia. Bahkan dia akan tergolong orang-orang yang kelak di hari kiamat dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulaika humul fasiqun, mereka itulah orang-orang yang berbuat fasik, tidak pernah mengevaluasi dirinya, tidak pernah mengintrospeksi dirinya. Dia sering mengevaluasi perusahaannya, pekerjaannya, namun tidak pernah mengevaluasi apa yang telah dia perbuat dan apa yang telah dia laksanakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan bertanggung jawab apa yang akan dia bawa nanti di akhirat. Terkadang kita lupa hal semacam itu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mari jika memang di tahun-tahun yang lalu kita telah berbuat banyak sekali kesalahan, banyak kelalaian, maka segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, tubu ilallah taubatan nasuha, bertaubatlah kalian kepada Allah dengan taubat yang sesungguhnya, taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayiatikum, mudah-mudahan harapan kita Allah akan mengampuni dosa-dosa yang telah kita kerjakan di tahun-tahun sebelumnya. Allah akan memaafkan kesalahan kita di tahun yang lalu. Yukaffir ankum sayiatikum, Allah tebus kesalahan-kesalahan kita di tahun-tahun yang lalu dengan taubat yang kita lakukan. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtihal anhar, dan kemudian selanjutnya Allah kelak akan memberikan ganjaran yang besar, yaitu Allah akan memasukkan kita ke dalam surganya, yang mana di dalam surganya mengalir sungai-sungai, baik itu sungai dari madu, sungai dari susu, dan sungai-sungai yang mempunyai air yang sejuk, tidak seperti air yang ada di dunia ini. Hadirin yang dirahmati Allah, sehingga dalam suatu riwayat disebutkan ada salah seorang ulama besar, bahkan beliau disebut dengan seorang waliullah. Beliau bernama Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ini adalah tadinya sebelum beliau diangkat Allah menjadi seorang waliullah kekasih Allah, beliau tadinya di masa mudanya adalah seorang pendosa, seorang ahlul ma'asi, orang yang senantiasa berbuat maksiat kepada Allah. Bahkan diriwayatkan bahwa tidak ada satupun perbuatan dosa yang terjadi di saat itu melainkan beliau sudah mencicipi perbuatan tersebut. Ahlul khamar, setiap malamnya minum khamar. Namun suatu ketika tergerak hatinya mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, ingin hadir di majlis ta'lim, ingin hadir di majlisnya Al-Imam Hasan Al-Basri, sehingga beliau berangkat ke majlis Al-Imam Hasan Al-Basri. Ketika itu beliau duduk dan mendengarkan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Hasan Al-Basri. Pas ketika itu Al-Imam Hasan Al-Basri menyampaikan salah satu firman Allah Subhanahu wa taala, alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Al-Imam Hasan Al-Basri menyampaikan salah satu firman Allah, alam ya'ni, belumkah tiba saatnya, lilladzina amanu, bagi orang-orang yang beriman, an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah, untuk lebih khusyuk hatinya berzikir kepada Allah, lebih khusyuk hatinya mengingat Allah Subhanahu wa taala.
wa ma nazala minal haq, dan lebih khusyuk hatinya membaca firman-firman Allah Subhanahu wa taala yaitu Al-Qur'an. Kapankah tiba waktunya? Al-Imam Hasanul Basri menjelaskan ayat ini dengan sedetail mungkin, sehingga orang-orang yang hadir di majlis beliau di saat itu semua menangis dengan apa yang telah disampaikan oleh Al-Imam Hasanul Basri. Bahkan tadi seorang ahlul ma'asi yang bernama Utbatul Ghulam pun ikut menangis. Setelah selesai majlis, beliau mendatangi Al-Imam Hasanul Basri, "Ya Imam, hal yaqbalullahu taubati ya Imam?" Wahai Imam Hasanul Basri, apakah Allah menerima taubatku wahai Imam? Apa kata beliau? Allahu yaqbalu taubatan, Allah menerima taubatmu wahai fulan jika engkau bersungguh-sungguh bertaubat kepada Allah. Kemudian dia terus menangis sampai pingsan. Utbatul Ghulam sampai pingsan saking takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, ingin bertaubat kepada Allah. Setelah bangun dari pingsannya, dia bertanya lagi kepada Al-Imam Hasanul Basri, "Ya Imam, apakah Allah menerima taubatku wahai Imam? Taubatku. Aku ini banyak berbuat maksiat." Beliau merasa dirinya telah berbuat banyak sekali kemaksiatan sehingga khawatir Allah tidak menerima taubatnya. Apa kata Al-Imam Hasanul Basri? Allah akan menerima taubatmu selama engkau benar-benar bertobat kepada Allah. Beliau menangis kemudian pingsan lagi. Setelah itu beliau sadar, bangun dan bertanya lagi kepada Al-Imam Hasanul Basri, "Ya Imam, wahai Imam, apakah aku diterima taubatku? Allah menerima taubatku?" Kata Imam, "Allah akan menerima taubatmu selama engkau benar-benar ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala." Kemudian setelah itu beliau bersujud, kemudian memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa permohonan beliau? Beliau memohon kepada Allah, "Ilahi, ya Allah, wahai Tuhanku, in kunta qabilta taubati, ya Allah, jika engkau benar-benar menerima taubatku ya Allah, fa akrimni bil fahmi wal hifzi, maka muliakanlah aku ya Allah dengan memahami ilmu-ilmu agamamu, wal hifzi, dan mengamalkan dan menghafalkan Al-Quran dan ilmu-ilmu agamamu. Ilahi ya Allah, in kunta qabilta taubati, jika engkau menerima taubatku ya Allah, akrimni bihusni saut, muliakanlah aku bihusni saut, dengan suara yang bagus, agar orang-orang yang mendengarkan suaraku mereka lembut hatinya, riqqah hatinya, menangis kepadamu, memohon kepadamu, kembali kepadamu ya Allah." Kemudian permohonan yang ketiga, "Ilahi ya Allah, wahai Tuhanku, akrimni birizqil halal, muliakanlah aku dengan rizki yang halal, sehingga aku tidak perlu mengerjakan hal-hal yang kemaksiatan lagi, melanggar perintahmu sehingga kembali berbuat maksiat." Hadirin yang dirahmati Allah, si fulan, beliau Utbatul Ghulam, dengan taubat yang sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian diterima taubatnya oleh Allah. Kemudian di akhir-akhir hayatnya beliau terkenal sebagai seorang ahli sufi yang maqamnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, bahkan dikenal sebagai waliul a'zam, salah seorang waliullah yang sangat agung. Kenapa? Bihusni taubati ilallah, dengan bagusnya taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana taubat tersebut? Hendaklah kita menyesal terhadap apa yang telah kita lakukan, menyesal terhadap apa yang telah kita perbuat, kemudian tidak mengulangi lagi apa yang telah kita lakukan tersebut, kemaksiatan yang telah kita lakukan tersebut tidak kita ulangi lagi. Kemudian bercita-cita untuk senantiasa beramal saleh, meninggalkan semua kemaksiatan yang ada. Itulah taubat. Jika seseorang bertaubat dengan sebenar-benar taubat, maka dia akan masuk dalam salah satu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mengutip, menyampaikan salah satu firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah bersabda, "Ya bani Adam," beliau menyampaikan firman Allah yang disebut dengan hadisul qudsi. Allah menyampaikan kepada kita, "Ya bani Adam, wahai anak manusia," baik itu muslim atau non muslim,
Kalau non-muslim, segeralah masuk ke dalam Islam, bertaubat terhadap apa yang dilakukan, kalau terhadap kemusyrikan yang dilakukan. Kalau dia seorang muslim, bertaubat terhadap dosa-dosa pelanggaran yang dilakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya bani Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani, ghafartu laka ala ma kana minka. Wahai anak manusia, sesungguhnya engkau, jikalau engkau memohon kepadaku, tidaklah engkau memohon kepadaku wa rajautani, dan engkau mengharap kepadaku benar-benar bertaubat, ghafartu laka ala ma kana minka, maka aku akan ampuni dosamu, dosa-dosa yang telah engkau lakukan. Wala ubali ya bani Adam, dan aku tidak peduli wahai anak Adam, wahai anak cucu Adam. Lau balaghat dunubuka ana as-sama, andai dosa-dosa engkau ini sampai penuh memenuhi langit ini, summa astaghfartani, kemudian engkau meminta ampun kepadaku, ghafartu laka, niscaya aku akan ampuni dosa-dosamu. Ya bani Adam, wahai anak manusia, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, andai kelak engkau datang berjumpa denganku setelah engkau di dunia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, engkau datang berjumpa denganku membawa dosa sepenuh dengan bumi ini, summa laqitani, engkau berjumpa denganku, la tusyrik bi syai'a, tapi engkau tetap mengharap dan tidak pernah mensyirikatkan aku, maka apa kata Allah Subhanahu wa taala, la ataituka bi qurabiha maghfirah, niscaya aku akan datang menjumpaimu wahai anak Adam, bi qurabiha maghfirah, dengan membawa pengampunan sebesar bumi, langit dan bumi ini. Hadirin yang dirahmati Allah, begitu besar janji ampunan yang Allah berikan kepada hambanya. Oleh karena itu, la tai'asu min rahillah, janganlah kalian sekali-kali berputus asa terhadap rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika salah seorang tabi'in bertanya kepada Sayyidina Al-Imam Ali karramallahu wajhah, "Ya Imam, ya Ali, ya Khalifah, hal yarhamullahu al-usat?" Apakah Allah akan memberikan rahmat kepada orang-orang yang maksiat, wahai Sayyidina Ali? Apa kata Sayyidina Ali? Berikan aku dua buah tempat, yang satu buruk, yang satu bagus, bawakan kepadaku. Kemudian dua tempat tersebut dibawakan kepada beliau, lalu beliau letakkan dua tempat tersebut, tempat yang bagus dan tempat yang jelek, beliau letakkan di luar rumah. Tidak lama kemudian hujan turun, dan hujan yang turun tersebut memenuhi kedua buah tempat tersebut. Kemudian Sayyidina Ali berkata, wa hakadha rahmatullah, seperti inilah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah akan memberikan rahmat kepada hambanya, baik hamba tersebut taat kepada Allah atau hamba tersebut penuh dengan kemaksiatan, penuh dengan noda dan dosa, kalau dia bertaubat kepada Allah, maka dia akan menerima rahmat dari Allah seperti dua buah tempat ini. Yang satu bagus, yang satu jelek, tapi kedua-duanya penuh dengan air. Begitulah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, mari kita memulai tahun baru ini dengan bihusni niyah, dengan hijrah, dengan beralih dari satu kemaksiatan kepada ketaatan, beralih dari suatu perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perbuatan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semuanya di tahun baru ini senantiasa mendapatkan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala hingga kelak Allah maut menjemput kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah,
الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الدهور والأيام. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح بيننا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين برحمتك يا واهب العطيات يا بر يا ودود. اقضي حاجاتنا يا الله، واشف مرضانا يا الله، وعاف مبتلانا يا الله، وبلغ مقاصدنا يا الله، وأحسن ختمات لكل أحد منا من حياة الدنيا. لا تمت واحدا منا يا رب إلا على قول لا إله إلا الله. اجعل آخر كلام كل واحد منا بقول لا إله إلا الله. حققنا بحقائقها يا الله، حققنا بحقائقها يا الله، حققنا بحقائقها يا الله. وأصلح شمول المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها، وادفع عنهم المصائب والنوائب ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة خصوصا بجاكرتا يا الله، ومن سائر بلاد المسلمين يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.